Wrexham! Wrexham! Mae Wrexham ar y blaen! Croeso i mewn i'r gôl ar gyfer tymor hanesyddol, y cyntaf mewn 15 mlynedd yn y gyngrair bêl-droed. A yma, hefo chi unwaith eto, os y'n ni'n gwersyll yr urdd, fysa ni'n mynd, rwy'n dy garu di i Wrecsam, achos mae Owen ac Owens yma efo'r arwel Alun i ddathlu tymor hanesyddol. A mae'r tymor wedi dechrau mewn ffordd, wel, cyffroes iawn i'r clwb, a da ni wedi bod ar daith i'r Unol Daleithiau. Felly, Arwel, beth ydych ti'n meddwl o'r daith? Wel, y peth sy'n sefyll allan ydy'r sylw rach marchnata. Nes i wylio cwpl o'r gemau. A dwi'n meddwl mae diwylliant gemau cyfeillgar yn wahanol iawn yn America ac ydyn nhw yn y wlad yma. Dwi'n meddwl, os fysa'r gemau cyfeillgar wedi bod yn y wlad yma, sy'n ni'n wedi meddwl dwywaith amdano nhw, really. Dwi'n yn fwy gemau cyfeillgar o ran dadansoddi o ran y chwarae, achos mae rhaid i newid tîm hanner amser ac yn blaen. Felly, ia, dim lot i ddeud am yr pêl-droed ei hun. Oedd yr ffitrwydd ac yn y blaen, o'n i'n cadw llygad yn nhw, a cwpl o'r bechgyn yn eitha ffit. Cwpl o'r chwaraewr newydd yn edrych yn ddigon siarp. Edrych ymlaen i weld nhw tymor newydd, ond ia, yr peth pwysig, yr peth amlwg i fi oedd yr elfen marchnata, yr elfen ma bod pobl o'r Unol Daleithiau'n cael gwylio'r Wrecsam am y tro cynta. Dwi'n gwybod nath rhaid chi weld yr pop-up turf oedd yn mynd fyny tu allan i'r gemau, felly. Ac o'n i jyst yn meddwl, waw, ia, mae'r freuddwyd yn parhau, a mae'r senario surreal yn sicr yn parhau, a ddim yn rwg o beth dod â cyhoeddistrwydd a paratoi ar gyfer y gyfres teledu sydd yn dod allan dechrau mis Medi. So, na, dwi'n meddwl, o'n i bai am yr amlwg, yr anaf i Paul Mullin, wrach o'n i sgwrs am hwnna nes ymlaen. Dwi'n meddwl bod wedi bod yn llwyddiant, a bod wedi dod â lot o gyhoeddistrwydd i'r clwb cyn dechrau'r tymor. Efo'r? Ie, mae'n definitely, mae'n cadarnhau, mae'r hype yn wir. Mae'r dilyniant yna, mae'n gymaint o grysau coch Wrexham yn y game Chelsea na, o'n i'n methu credu'r peth. Na, gret, oedd yna ddawol, oedd rhai chwaraewyr yn edrych yn da iawn, o'n i'n meddwl, a rhai ddim cystal. O'n i'n meddwl, Elliot Lee a Barnett yn edrych yn gret, oedd nhw'n edrych yn barod ar gyfer y tymor. A wedyn, ti'n sbio ar Palmer, ti'n dechrau meddwl, ydy wedi cyrraedd y pwynt na, ydy o'r rhy hen ebyn nhw, ydy wedi gan ffit, ydy'r awch yna, o'n i'n bach yn bryderus, ond, wel, mae Arwel yn dweud, yn bosib darllen gormod i mewn i'r peth yma. Ond, ia, fel beth merchnata gwych, o'n nhw'n cael lot o sylw yn y wasg. Ochr yma, doedd yna adroddiadau yn y papurau Prydeinig amdano sy'n syndod. Positif, o'n i'n hoffi'r kits newydd, bob un yn nhw, nes i weld, o'n i'n weld bod hynna'n edrych yn gret. So, ia, blaw mi un peth, oedd o'n gret, doedd. Oed, dwi'n meddwl, lot o elfennau positif, allai ni sôn am cwpl o'r rei negyddol, ond i ddechrau, oedd y gemau, ymysg y gemau sydd wedi cael torfeidd mwyaf yn hanes y clwb. Dwi'n meddwl oedd y gêm Chelsea a 100,000 o bobl, yr ail gêm mwyaf erioed i Wrexham, heblaw am gêm yn Lerpwl yn 1970. Hwna dros 100,000 o bobl yn fanna. A mi oedd y gemau yn teimlo'n fwy cystadleuol na fysa gêm yn erbyn Nantwich neu Kevin Druids neu rhywbeth felly doedd. Felly oedd e lot o bethau da, a heb amheuaeth sylw yn anhygoel. A mi oedd o, mae dal yn surreal gweld yr holl bobl yma yn yr Unol Daleithiau yn teithio 10 awr i wylio Wrexham yn chwarae, neu hyd yn oed bobl yn talu i weld nhw'n ymarfer yn doedd. Felly mae lot o bethau da. Dwi'n meddwl, oedd yn siomedig iawn bod ni heb gael bod y tywydd yn Philadelphia wedi newid, achos does na'n rhan o'r chwaraewr wedi chwarae 90 munud, felly di hwnna ddim paratywad
gorau, a dwi yn poeni falle fod o wedi bod, fod yr amseru ddim wedi bod yn berffaith o ran, falle fysa ni wedi gallu gwneud efo mwy o amser. O'n i'n gweld mewn cyfweliad y barod oedd Parkinson yn cwyno falle fod y chwaraewyr ddim wedi cael digon o funudau, ond dwi'n mynd dall hynny achos fodd y gyfrifol am y trefniad, a da ni wedi cael toriad hir iawn. Dwi'n mynd all pan maen nhw ddim wedi gallu dechrau wythnos y gynt, a falle cael 2 gêm adre cyn gadael neu rhywbeth felly. Gathen nhw gêm yn ebyn Bala do cyn mynd, ond dwi'n siŵr pa mor o ddifri oedd y gêm yna. Gêm heb dorf a pethau doedd. Ond eto dwi'n meddwl mae hanner gêm chwaraeodd bawb. Felly dwi'n poeni fod ni falle chydig bach ddim cweit yn barod. A wedyn wrth gwrs tristwch mawr oedd fod Paul Mullin wedi cael anaf cas. Mae o dal yn California yn cysgu ar sofa Rob McElhenney. Wedi cael ei herw gipio, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl Rob McElhenney wrth i fodd. Ydy. Yn hogyn bach yndi. Ond yr irony ydy, wrth gwrs, mae Rob yn mynd i'r cair as dy Sadwrn. A bydd Paul Mullin ar ben ei hun, wel falle efo Caitlin, yn Los Angeles. Felly, ond dwi'n meddwl bod o'n mynd i fod yn golled mawr, achos dyna, so ti wedi gofyn i mi, ac i rywun, yr un chwaraewr oedd ni ddim yn gallu cael eilydd amlwg amdano fo, ac os oedd ni angen mynd na ni sôn am drosglwyddiadau felly wedyn, ond does gennym ni neb amlwg i ddod yn ei leo. Ond mi dweud am Elliot Lee, nath nhw drio chwarae fo fyny uwch y cae, doedd hynny ddim bod wedi gweithio yn erbyn Philadelphia nag oedd. Wel, Elliot Lee di'n ail chwaraewr gorau ni, ond ti'n newid safle, dy ddau chwaraewr gorau wrth symud Elliot Lee fan. A'i gryfder ydy fod o'n gweithio'n galed ac yn taclo fel chwaraewr canol cae, ond dal yn greadigol, ond dy ddim yn chwaraewr i redeg lawr y Sianeli. Be ydw ti fel amdani Arwel? Wel, beth bynnag fydd yn digwydd yn y gemau cynta, os di pethau ddim yn mynd yn dda yn y 2-2 gêm gynred cynta, mae bob mynd i wel, di Paul Mullin ddim yma, da ni'n gollio, mae wedi bod disaster dechrau tymor, ond os da ni'n llwyddo i gynnal y safonau, da ni'n mynd gosod i'n unen, ac yn cael 6 pwynt allan o'r 4 gêm cynta neu bynnag, dwi'n meddwl fydd o'n gyfle rhywun arall wedyn, ond dwi'n amen ar stori cyntaf fydd i, dwi'n meddwl, dwi yn gweld ni'n stryglo. Dim stryglo, ond falle na ni ddod i ddechrau tymor newydd mewn eiliad. Ond, anlwcus a y peth, wel, yr un chwaraewr, da ni ddim eisiau golli'n da. Mewn unrhyw senario. A does na ddim ateb hawdd. Mae gen ti Waters, sydd ddim wedi chwarae, dwi'n meddwl bod wedi cael dipyn o gemau dipyn o funudau yn yr gemau yn America, ond mae o'n mynd i fod yn gamble achos diom di chwarae na ddo. Mewn unrhyw gemau o bwys. Fel ti'n dweud, mae Palmer yn edrych yn undercooked. A does nam eilydd amlwg. Mae Darby di cael dechrau da o ran y gemau cyfeillgar. Felly mae'n mynd i'n golled yn sicr. A dwi'n ame os na neithiau fynd o'n plaid ni'n yr gemau cyntaf. Bydd pawb, dim pwyntio bus, ydy dim pwyntio bus, achos anaf di ond, fydd na golled mawr. Dwi'n meddwl bod o'n bach o help, mae 2 o'r 4 gêm gyntaf adre, a dwi'n meddwl ffordd da ni chwarae adre, da ni jyst yn medru gwtio heibio ti yma. So os di hynny'n parhau, falle bod hynny'n help, falle ni so guddio'r gwendid am chydig, anyway. Gawn ni weld. Ond, fel ti'n dweud, ti wedi dweud diwedd tymor dwytha, mae'r un lle da ni eisiau atgyfnerthu ydi yn lle Mullin, os oes rhywbeth yn digwydd efo, a rwan mae wedi brifo, a does y neb yna nag oes. Yn wedi os dwi'n mynd i fod allan am 8 wsos, sy'n bosib, mae'n siŵr, mae hynny yn chunk mawr o'r tymor, dydy. Be di'r rhagolwg meddygol, Alun? Be di'r gorau allan ni obeithio am? Wel, mae ydi, yn amlwg mae wedi cael y pneumothorax ydy, a dyna pam mae o yn aros yn California, sgei dim hedfan am bythefnos ar ôl i'r ysgol glapsio. Oedd y ffaith fod o'n edrych yn eitha da y dod o wedyn, a fynd allan o'r sbyty, wedi torri 4 ased yn do.
Felly, fel arfer, mae hynny'n cymryd 6 i 8 wythnos. A ydy o'n mynd i fod yn ffit mewn wedi hynny. So, mae'n lot sy'n dibynnu ar mae'n gallu diodde'r bwyd, felly fydd o'n Yndi. cael lot o poen laddwyr mwyn trio cael yn Reit. ffit, achos unwaith, achos os ti'n gallu cael yn ffit heb unrhyw waith corfforol lle fydd o'n chwarae'n erbyn rhywun arall, Ie. achos beth o ddim eisiau di ail dorri nhw. Mae gennym o gyfle. Ond dwi'n cofio, ti'n cofio Joe Ledley'n torri goes cyn yr Euros? Ie. Ac oedd y tîm meddygol yn fanno wedi gwneud bob math o bethau o cysgu mewn siamfer hyperboric i gael fwy o oxygen mwyn i hynny i'r asgwrn wella'n gynt. Oedd o'n cael fatha supplements bwyd a pethau felly. A dyn nhw hyd yn oed yn defnyddio fatha bron fel trampolin, fatha elastic mwyn iddo gynnal i bwysau fo, ond mwyn iddo wneud ymeriadau i gael yn ffit eto. So dwi'n siŵr na nhw bopeth wedi gallu i gael yn ôl ar y cae. Just y gobaith mawr ydy fod o ddim yn cael broblem os ti'n torri da senau neu rhywbeth ti'n ddim yn anadlu mor ddwfn. A gyda wedig os wyt ti wedi cael toriad, ti'n lot mwy tebygol o gael afiechyd a rhywbeth felly, a mi allith hynny eri yn ôl yn bell. Ond fyswn ni'n obeithiol fysa'n gallu bod nôl mewn 6 wythnos. Os ti'n meddwl bod wedi cael anaf 10 diwrnod cyn dechrau tymor, mi fedra fod nôl dechrau mis Medi. Mae'n esgus da i Robert Page beidio i bigo fo ar gyfer gêm Gibraltar yna, dwi'n meddwl, rwan. Ydy esgus gwell na un oedd gennym o tro dwytha, dydy. A felly, ond falle mae'r unig beth da ydy allan nhw ddim cuddio o'r ffaith bod nhw angen rhywun i gymryd i le o'r rwan. Mae lot gwell fod wedi digwydd cyn y tymor na fod wedi digwydd yn wythnos gyntaf mis Medi. As wedyn, os o'n i'n yr un sefyllfa da ni rwan, so ni wedi bod mewn trwbl mawr. Felly gobeithio gan o rhywun i fewn. A mae'r ffaith nath o ddeud cyn y gêm Philadelphia Union, mae'r 11 cyntaf na fysa'r 11 fysa chwarae'n erbyn MK Dons. Wedyn mae'r ffaith i cynllun A nhw oedd Elliot Lee yn dangos pa mor amharod oedden nhw i golli Paul Mullin i fod yn onest, achos mae'n amlwg fod Waters ddim yn cael ei gyfri yn ddigon da ar y funud, a fod o ddim eisiau dechrau. Be di hanes Bickerstaff rwan? Ydy o allan yn rhywle? Na, mae o wedi bod yn chwarae i'r tîm ieuenctid tra oedd y chwaraewyr yn America. Mae wedi sgorio cwpl o gols ond yn erbyn tîmau isel. So eto mae hynny'n awgrymu fo gen fo ddim ffydd mawr yn Bickerstaff os oedd o ddim wedi mynd efo fo i'r Unol Daleithiau. Felly dwi'n meddwl mae yna sawl cwestiwn am y trosglwyddiadau, a falle bod ni diolch yn edrych fel fydd na rhywun yna cyn dydd Sadwrn, ond bendant ddim chwaraewr yn lle Mullin. Felly, be wyt ti'n teimlo? Ti'n poeni fod ni ddim wedi cael mwy o chwaraewyr i fewn Arwel? Ynddo, nes i ddeud diwedd tymor dwytha na un o'r pethau sy'n o blaid Wrecsam ydy y momentum a'r chwaraewr yna hefo'i gilydd. Cwpl anafiadau diwedd y tymor yn golygu gobeithio erbyn dechrau tymor yma sy'n ni'n gryfach. Dwi'n meddwl bod hyd yn dod nôl enghraifft a tynnu Cliff sydd ddim cweit yn ffit, ond rwy'n fel ar yn hyd yn dod nôl i'r garfan yn holliach, yn mynd i fod yn rhoi ni mewn safle da. A beth ti'n gael hefo cadw'r un chwaraewyr yn yr un safle ydy yr momentum yn endem, maen nhw'n gwybod sydd wedi chwarae efo'i gilydd, maen nhw'n gwybod sydd wedi ennill gemau. Di'r safon ddim yn ofnadwy o wahanol yn League 2, ond mae'r safon yn uwch, be bynnag mae pobl yn dweud, mae yna dim e gwell, mae yna dim e ddod lawr o League 1. Felly, dwi'n gweld ni yn dechrau yn sigledig, os dwi'n onest, yn enwedig efo anaf Mullin, mae'r disgwyliadau mor uchel, mae'r hyd yn oed, mae yna bris ar yn pen ni wedi codi, dwi'n meddwl, pawb eisiau curo ni. Da ni wedi cael breuddwyd o dymor ar y cae ras, so mond yn cymryd i ni gael game wild y Sadwrn yn erbyn MK Dons, a mae'r momentum yn cael ei dorri. So, dwi yn siomedig bod na ddim ymysodwr arall o bosib wedi cael ei arwyddo. Dwi'n meddwl bod y sefyllfa amddiffynwyr ni'n iach iawn.
sy'n ni yn licio gweld rhyw asgellwr / fullback sydd yn gallu chwarae'r ddwy asgell y bosib. Dwi'n meddwl bod ni chydig bach yn ysgafn a dim cweit digon o ddyfnder sy'n licio ar yr esgyll. Gan bod ni chwarae 5 yn y cefn a'r wingbacks yn gyson. Mae'n dibynnu ar Hosanna yn dydi. Mae bob tro mae'n cael gemau yn brifo. Os ydy o'n medru profi hun, cael mwy na un gem ar y tro, sa'n ni'n falle'n datrys y broblem yna. Dwi'n gwybod dim cyfad sy'n ddim yn plesio pawb, so falle rhywun ar y chwith yn fanna sy'n helpu. O'n i'n teimlo bod ni bendant angen ymosodwr rhag ofod pobl yn cael problem a rhywun fel oedd ti'n deud Arwel, cefnwr, bendant ar y chwith, achos dwi'n meddwl mae'n farc cwestiwn am wahanol resymau am Hosanna, McFadden a McAlinden sydd wedi cael ei gadw mlaen, oedd ychydig o syndod. Felly, swn i'n meddwl bod yna le i gael rhywun dau fer. Mae o'n od, nath ni orffen y tymor mis cyn neb arall, ac mae hwnna fel arfer yn gyfle i ddod â chwaraewyr i fewn yn gynnar. A felly mae'n teimlo fel unai fod nhw ddim wedi llwyddo i gael eu targedau neu ddim wedi trio ddigon caled ar y funud, achos dwi'n meddwl, y pwynt ydy, y Pacis wedi dweud y cyfweliad diwetha, mae'n anodd cael chwaraewyr da gen bobl, achos dyn nhw'n eisiau golli nhw. Wel, mae o lot haws gael nhw yn mis Mai Mehefin, lle mae gen nhw arian ag amser i gael rhywun arall i fewn, na mae o wrth i ti fynd yn gosach i ddiwedd mis Awst, a mae'r pris yn mynd i fynd i fyny, felly mae o'n teimlo, a mae o'n od, mae yna sôn am Norwood yn does o Barnsley, ond mae Barnsley newydd gael Andy Dallas, oedd yn chwaraewr da iawn i Solihull a Chesterfield, da ni'n nabod yn dda, ac oedd am ddim, so pam oedden ni ddim di meddwl mynd am rhywun fel yna, achos mae o'n chwaraewr sydyn hefyd, so oedd o'n math chwaraewr sy'n gallu cymryd lle Melyn, os nag oedd nhw'n, falle bod nhw wedi bod yn anelu am chwaraewyr o'r bencampwriaeth, ond dyn nhw ddim wedi llwyddo i denu nhw eto. Be arall sy'n diddorol ydy, mae Pacis yn licio pobl sy'n mynd i ffitio fewn i'r tîm. Mae'r ysbryd yn dda iawn yna. Os di o'n ddim yn just yn sbio ar ei dawn nhw ar y cae, mae eisiau rhywun sy'n mynd i ffitio fewn. Dwi'n meddwl bod falle bod gynno fo reswm i fod yn fwy gofalus pwy mae'n dod i fewn. Dwi'n gwybod Nick Powell aso i Stockport, oedden nhw'n oedd o'n edrych bod ni'n ffefrynnau gael o, ond dwi'n meddwl oedd y Parkinson yn licio bersonolaeth o, ond dyna'r si. Diolch yn licio'r rebounds na, diolch yn licio'r boes sy'n rhy goeglyd ac yn... Ti'n iawn, mae personolaeth yn bwysig i Parkin, dydy? Gan i weld. Yndi, ond dwi'n meddwl, enghraifft oedd Andy Dallas yn chwaraewr da yn y Gyngor Genedlaethol yn doedd, aethon ni weld o sawl tro, a gafodd oedd o dda iawn yn y ffeinal enghraifft yn doedd rhwng Chesterfield a Notts County, so mae'n amlwg yn chwaraewr sydyn, talentog dawnus, a ti'n meddwl falle bod cael rhywun o dal efo rhywbeth i brofi hefyd, weithiau, mae rhywun fel Barnett wedi bod yn dda iawn yn do, a Mendy, so dwi'n meddwl falle ddylen nhw wedi trio prynu un neu ddau o'r Gyngor Genedlaethol, o lle ddyn nhw'n gwybod am eu cymeriad nhw, a falle ddim yn costio gormod yn lle, falle fod ni'n trio bod yn uchelgeisiol, ond mae gennym ni fus i fynd, felly gawn ni groesi. Gawn ni groesi bysed, a mae hynny yn dod at y tymor newydd. Falle i ddechrau, pwy ydy'r bygythiadau, da ni'n meddwl, i ddechrau? Pwy ti'n meddwl efo'r, da ni'n mynd i fod yn wyliadwrus ohonyn nhw? Dwi'n meddwl mae Stockport yn amlwg, mae'n di arwyddo lot o chwaraewr, Nick Powell fel yn ei deud. Mae nhw, nath nhw orffan y tymor yn gry, Pennod. Mae nhw'n lot cryfach nag oedden nhw beth oedden nhw fyny, llynedd. Dwi'n meddwl, da ni'n dipyn gwell tîm na'r tîm Stockport ath i fyny, ond maen nhw'n dîm gwahanol rwan. Dwi'n sicr fydden nhw'n y tri ucha. A bosib nhw fydd yr unig un sy'n ni'n dweud rwan sy'n bendant yn gorffan uwch ben Wrexham. A dwi hefyd yn mynd i dweud Notts County. Maen nhw'n dîm da, maen nhw wedi arwyddo McGoldrick yn do, bod nhw wedi colli Rodriguez.
Pwy arall, ti eisiau fi enwi nhw gyd? Arwel, ti eisiau chwanegu cwpl? Ie, wel, mae rei amlwg di gael ei dweud yn barod yn Stockport y County. Wrach ddim yn fygythiad, ond fel Cymro, mae rhywun yn cadw llygad ar cas newydd ac yn y blaen, maen nhw'n gallu cael tymhorau da, lle maen nhw'n am y play-offs, ond dwi'n yn siŵr am sut mae ffenest trosglwyddo nhw wedi mynd. Ond, ia, dyna'r county a Stockport sy'n ni wedi dweud hefyd. Mae gen Gillingham arian o America hefyd. Gen nhw lot o arian, so mae nhw'n un. Bradford ydy ar bapur y tîm mwyaf yn yr adran de. Ond dwi'n meddwl fydd yna lot o bwysau ar Mark Hughes yn fan ar ôl tymor dwytha. Ond maen nhw wedi bod yn gwario, a maen nhw wedi mawr, mae Gillingham fel ti dweud efa. Mae hyn o Mansfield wedi bod yn gwario, a wrth gwrs mae pawb yn anghofio Grimsby, ond maen nhw wastad wedi bod yn... Dyn nhw'n tîm mwy o poblogaidd i Wrecsam. Dwi'n meddwl fydd o'n... fel arfer, mae'r tîm sy'n dod i fyny o'r gyngred genedlaethol yn gwneud yn iawn yn y gyngred yn dydy. Ond dwi'n meddwl fod o yn gyngred gystadleuol, a mae hyd yn oed y ffaith fod ni yna yn gwneud i bobl eraill god i'w gêm. Ondi, sicr. Ond mae Stockport yn arbennig, mae gen nhw, os rhywbeth, maen nhw'n gwario mwy o bres na ni, a maen nhw yn fwy na dim wedi cael blwyddyn yn y gyngrair yna, wedi gorffen yn bedwerydd, unlwcus i golli yn y ffeinal, a fysa ti'n dweud fod nhw'n yn ffefryn end ydan, fyswn i'n dweud i ennill. Swn i'n mynd amdanyn nhw. Un arall fyswn i'n dweud i Salford. Mae nhw eto yn dîm sydd hefo arian, cael eu cefnogi gen Gary Neville a'i gryw, a eto yn dîm sydd ddim yn gwerthu chwaraewyr. Mae nhw'n dieddol o gryfhau bob blwyddyn, a mae nhw'n buddsoddi. Felly mae gen i dymor... Dwi'n meddwl bod bwysig cofio, da ni'n gofio, tymor dwytha, rhaid ni fod yn berffaith mwy na lai. Notts County mor dda, does ym ond un lle automatic. Rwan mae yna 3 lle automatic does. So mae yna bach llai o bwysau. So, sy'n eisiau disgwyl i ni gael 95 plus 100 pwynt beth bynnag. Ti'n meddwl, 90 pwynt yn ddigon i fynd yn fyny'n hawdd, ti'n meddwl. So. Ti'n gwybod fod i'n licio fy points per game, ond dwi'n meddwl osa... Be di'r PPG, Al? Dwi'n meddwl fydd 80 isel yn ddigon. So yna wedig yn y gyngrair lenni, achos mae yna dim y Cris yn mynd i gymryd pwyntiau oddi ar ei gilydd. So mae o'n mynd i fod yn wahanol meddylfryd i'r cefnogwyr, dwi'n meddwl. Y cefnogwyr Wrecsam wedi arfer PPG yn agos i fath o 2 pwynt a hanner yn bob gêm, felly bydd o'n llai na 2 yn ddigon i fynd â ni fyny, fyswn i'n dweud. Felly mae'n mynd i fod yn dymor diddorol, ond gystadleuol, dwi'n meddwl. Felly, pa safle wyt ti'n rhagweld, Arwel? Dwi'n meddwl nhw'n ei orffen yn y 3 ucha. Mwy achos, fel ti'n dweud, mae'r tîm y mawr yn gorau chwarae gilydd hefyd. A os ydyn ni gael Mylun yn ôl yn ffit a cadw'r peth neu yn y cae ras, da ni di greu dros y flwyddyn a hanner 2 flynedd dwytha, a cadw'r cae ras yn le anodd iawn i ennill gemau, ac yn sicr, da ni di cryfhau'r amddiffyn, a dwi'n gobeithio adrwn ni fod yn dîm anodd iawn i sgorio yn erbyn. So dwi'n rhagweld top y 3 ucha. Na i ddweud y 3 ucha. Dwi ddim yn... Ti'n gorau rhoi trif? Na i ddweud trydydd. Dwi ddim yn gweld ni'n ennill y gyngrair. Ond, na i ddweud trydydd. Ifor? Na i ddweud ail te, i gael bod wahanol. Dwi'n meddwl, heb Mylun, mae yna bach o bar cwestiwn rwan, does. Ti'n meddwl, so Mylun dal yna bach sy'n ni'n ffefrynnau, ond dwi'n meddwl, a ni am ail. Gan i weld, falle oedd wedi newid meddwl ebyn nos Sul. Fyswn i'n deud trydydd, ond gan fod Arwel di ddwy. Mae'n rhaid i ddweud cyntaf rwan. Wel, be ddedau ydy hyn, os da ni ddim yn dod â chwaraewyr newydd i fewn, os da ni efo'r garfan sy'n gen ni, ar hyn o bryd, a'r garfan sy'n gen y tîmau eraill, fyswn ni yn deud pedwerydd ar y moment.
A wedyn be, mae'n ail gwestiwn wedyn. Wel, ydy. Ond dwi'n amech, os ti'n hyd yn oed yn meddwl am tymor diwetha, ond falle mae rhaid nhw tymor diwetha, wel, nathon ni ddechrau y tymor cynta Parky hefo carfan wan yn do, a dwi'n meddwl oedd o wedi meddwl fod o'n mynd i fod yn haws yn y gyngrair yna nag oedd hi, a doedd lot o Otha a O'Connor a Palmer a reid i fewn yn Ionawr yn do i wneud y tîm gystadleuol. Wedyn gafon ni 11 chwaraewr tymor diwetha, nath chwarae rhan sylweddol yn y tîm, so dyna fai o bobl ddathon ni fewn. 5 ar ôl mis Medi, a chwaraewyr fel Foster, O'Connell, Barnett, Cannon. So, felly, dwi'n poeni falle fod ni chydig bach eto yn mynd i fewn yn meddwl fod ni yn ddigon cry, achos os ti ddim yn cryfhau, mewn pêl-droed, ti'n symud yn ôl yn dwyt. Felly, ond i fod yn onest, dwi'n hyderus newn i ddod a 2 neu 3 o chwaraewyr i fewn. Ac os da ni'n cael rhai o'r safon da ni'n gobeithio, dwi'n fyswn ni wedyn yn dweud, fyswn ni'n hyderus fod ni'n y tri. Da ni yn tueddu i ddod â chwaraewr i fewn yn hwyr hefyd, dydan? Ond os gennym ni ddim, nath rheina i gyd gael ei dod i fewn ar ôl y ffenest dros glwyddo. Dydy'r opsiwn yna ddim yna. A o'i fel fod Fleur di deud fod ni hefo trosiad o 20 miliwn o bunnau, mae'n oed fod ni heb brynu neb, ond wrth gwrs mae pawb yn meddwl fod ni efo llwyth o bres rwan hefyd. Doedd o ddim peth does e. Ddim yn amser i da iawn agor. No. Felly, at y gêm fawr, y gêm gyntaf yn y gyngrair ers 15 mlynedd, MK Dons Dysadwn. Be ti'n meddwl efo? Ti'n teimlo'n hyderus? Eitha hyderus, maen nhw lawr llynedd, maen nhw wedi cael 10 o chwaraewr wedi gadael, 10 newydd wedi dod i mewn, rheolwr newydd, so bydden nhw'n lwcus iawn os pethau wedi clicio ar gyfer y gêm gyntaf. O bosib, bydd y daith i American yn cyfri'n erbyn ni, dwi'n gwybod os y jet lag yn gallu bod yn broblem, neu'r holl hype. Dwi'n credu bod hwn yn mynd i fod yn come down o hynny, so dyna'r unig beth sy'n boeni chydig bach, ond na, dwi'n gweld fuddugoliaeth, na i ddeud hynny. Byddwn ni top of the league nos Sadwrn. Da ni ar y gwylod yn swyddogol ar y funud. Mae'n mynd yn ôl drefn yr wyddor, dydy. Felly, beth bynnag sy'n digwydd awn i fyny. Good, yeah. Arwel? Wel, mi fydd yna hype, fydd hi'n gêm fawr, fydd yna gyffro, gêm cyntaf yn y gyngraedd, fydd Rob McElhenney yna. O ran Wrecsam yn bod yn Wrecsam, mae gen i fo 1-all written all over it, neu 0-0. Ond dwi'n gobeithio wneith'r tîm cyfarwydd, a dwi'n rhagweld nhw i gael gair wrach am y tîm mewn eiliad. Os nhw'n i'w chwarae tîm cyfarwydd a bod nhw'n ffit, a bod nhw ddim, fel y ti'n deud, efo unrhyw fath o jet lag neu blinder ar ôl y daith, dwi'n eitha ffyddio gawn ni perfformio da a triffwynt, ond fel ni'n deud, sa'n syniad dim i ni gael 0-0 ar gêm dechrau tymor fel e. Be ti'n meddwl? Dwi'n meddwl bod o'n gêm eithriadol anodd i ddyfalu, achos gen ti dîm sydd wedi dod o'r cyngrair gyntaf yn erbyn tîm o'r cyngrair genedlaethol, felly mae o'r gap mwyaf fedri di gael yn dydy. Ac oedd y dîm oedd yn y gemau ail gyfle yn y gyngrair gyntaf 2 flynedd yn ôl, felly mae yna rhai o'r chwaraewyr dal yna, ond wedyn mae trosiad chwaraewyr wedi bod yn enfawr, a mae o'n fantais mawr i Wrexham bod nhw, fel da chi'n deud, bod nhw'n cadw mwy na craidd yr un tîm, union yr un tîm i bob pwrpas, ond heb Paul Mullin. Felly, ond a mae dod o'r America, lle mae'r holl, bosib bod nhw wedi blino, falle ddim wedi cael digon o funudau, yn mynd i wneud o'n anodd ac yn anodd i ddyfalu, ond ti yn teimlo fod y cynnwrf y dorf a'r gêm gyntaf yn yr gyngrair yn mynd i gario'r tîm. Felly dwi'n obeithiol am fuddugoliaeth, ond dwi'n fel ti ar ôl, sy'n mynd syni o gwbl fod i gêm gyfartal. Achos hefyd mae gennym ni darget enfawr ar y cefnau rwan yn does. Wedyn, fydd hi'n gêm
llawn tensiwn unwaith eto. Fel Ie. da ni wedi cael drwy'r flwyddyn yn y cair ras, i fod yn onest. Ti ar y ffens, ti ar y ffens yma nawr. Ydw. Ond dwi'n dweud, ie, wel na, mae gem y cyntaf tymor yn wastad yn arwyddiad i dyfalu, achos ti'n yn gwybod yn lle mae Na. bob tîm nawr, ti'n yn gwybod sut mae... Na, y llynydd yn game odd. Gofyn os ni'n chwarae'n dda, bod ni Ie. di ennill yn dod yn ebyn isli adre. Ie. Ia. Be di dy dîm di, Al? Wel, Foster, Mendy Barnett. Dwi'n meddwl neith y chwarae Boyle a Ie. Tozer a O'Connell, felly Okay. Hayden ar y fainc, dwi'n meddwl. Dwi jyst yn mynd, dwi'n meddwl neith am wneud lot o newidiadau tîm chwarae yn erbyn Philadelphia. Ond dwi'n gobeithio neith o ddim chwarae Elliot Lee yn y blaen. So os ni'n mynd Elliot Lee, Tom O'Connor, a wedyn mae'n benderfyniad rhwng Cannon a James Jones. Dwi'n meddwl neith am James Jones, achos bod ni'n chwarae adre, so ni'n chwarae ffwrdd, falle symud am chydig gwahanol. A os ni'n meddwl eitho am Dolby a Palmer, a falle dod â Waters ymlaen yn weddol gynnar, achos dwi'n gweld Palmer yn mynd bell heibio'r awr. Dwi'n gweld o'n dechrau Boyle. Dwi'n gweld o'n dechrau Hayden, os di o'n ffit. Achos mae o'n chwaraewr dylanwadol, goals yn efo, tafliadau Tozer efo Boyle a Hayden yn yr cwrt cosbi ne. Dwi'n gweld o'n dechrau Cannon. Dwi'n gweld o'n dechrau Dolby a Palmer hefyd fyny ffrynt. Tymor dwytha, dwi'n meddwl cwpl o gemau nath o ddau na ddechrau fe gilydd ddim Na, dwi'n meddwl yn gweithio. So, dim ond bod Elliot Lee yn amlwg yn dechrau wneud y ddau na wrach rhoi goni, ond fydd o'n dîm gyfarwydd. Oes. Beth sy'n mae'r fainc yn fawr hefyd, dydy, so mae gynno fo Yndi. ddewis. Dwi'n meddwl eitha am Waters a Palmer, a wedyn dod y Dolby ymlaen. Dwi'n meddwl, wel, ti di deud yn gorffennol, mae Dolby'n dda iawn oddi ar y fainc. A dwi'n meddwl eitha fynd am Cannon a Jones a Lee yn y canol, gadael O'Connor allan. Boyle a O'Connell efo Tozer yn y cefn. Mae'r ddau gefnwr chwith a ddeng pigau hynna'n dydyn yn Mendy a Barnett. Foster am rwan, dwi'n meddwl. Ie, wel gafodd Howard game dda iawn yn Philadelphia. So... O hynny dda i weld o leia fod o wedi cael ei hyder yn ôl. A mae'n debyg fydd o ar y fainc o flaen Leighton stiol, achos Leighton ddim wedi cael lot o gyfle i chwarae na. Mae Leighton dal i wneud beth y gwirion, mae'n tablu rhoi gorff mewn llefydd gwirion sy'n roedd bod o'n brifo drwy'r adeg. Na, mae ti'n mynd yn hyn am hynny. Wel, beth bynnag ddigwyddith, dwi'n siŵr ar ôl y 2 flynedd diwetha ar y cair ras, bydd hi'n eithriadol o gyffroes. Da ni ddim fel arfer yn gwneud pethau y ffordd hawdda, ond yn bendant byddwn ni'n edrych ymlaen ar un peth, dydd Sadwrn, sef gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gôl.